Apa sakit ya? Tenggorokan papa gatel ya? Tenggorokan aku bawaannya batuk-batuk melulu. Ini hidung aku. Oh tenang, untung aku punya Hufagrip BP. Hufagrip BP ini bukannya untuk anak-anak. Hufagrip BP sekarang ada yang untuk dewasa dengan kandungan zat aktifnya fokus redakan batuk pilek. Selain itu, aman dikonsumsi orang dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun. Jika minum sesuai aturan pakai, bisa meringankan gejala batuk dan pilek yang Mams dan keluarga rasakan. Simpel kan? Segera obati batuk pilek dengan Hufagrip BP Dewasa. Hufagrip BP Dewasa fokus redakan batuk pilek.